Ich vraog 't mer eine kier, veer zien mit maan genóg, dus laot uch hure. Waat doon veer dit jaor? Brónk veer of brónk veer neet? Nee, nee, nee. Ja, maar de kunst kan het niet. Oh, rustig. Bataillon, vuur vaardig! Ein! Keuning, gruuts zien veer op uch en blie dat deer de keuning zeet van oos aw sjötterie. Deer haot 't al dèkker geprobeerd, mer dis kier waor 't pries. De keuningin en de hoofdames, leef nuuj. Veer danke uch allemaol. Dank, dank, dank. En noe gaon veer allemaol gezamelik allemaol nao de koffietaofel.